mayambu Thoibi Keishamna taramna oksabaga loinana khurumjari ngasisu mahausagu mayamgidamakta yamna nungairaba Phunga wari ama puduna lakjari wari asibu thabirakpana Riki Thokchom haujik mayam punna wari asi taminarasi thaina mamangaida Lairembi Tamphagi masak matau phajabi Lairembi layamsingi maraktagi thoidok hendokna hairabi ama leirammi Lairembi asi makhoi lairei paki ningthongna yamna asanbi amasu oirami adubu pukjel phattaba Lairembi lairemba kayana tampha asibu maithiba pinabagi damak hotnarami adubu makhoi gi phattaba lalong kaya adu tamphan hekta khanglaga leirami masina maram oiraga tamphabu maithiba piba ngamlamde nongmadi tampha wakhal kaya khanduna magi kagi mingsel mamangduda phamlaga phajaraba samlang adu semlaga leirami aduga asumna haijai numit kudingi aibu maithiba pinaba layam singna honarib nakhoina khan wakhal thangliba khongthang singdo numit kudingi senariba misaktudi noya thigate tamphado angaubi amagumna wai mayam se haijaraga mathanta khakna noi mapandagi magi murup nongleina thongthilei tampha nangbu kada lebro Tamphado magi marupna thongthilakpaduda yamna wakhal tabi ingtapi amagi saklo lauraga lei adum sango kaidaurage aina ngasai ka ko batadradi nasangam jabo kashi tawdi nangnana pakhatki basina pakhatradi nang ai angang uringai matamdagi pulakpase layam singna nangbu adum thina tawbiba natro aina laman khungge habaso nang yade aina laman khumagi wakhal do tawganun haiba natro si waso laman khumoi haina tampha ai ngamoi makhoi singna nangbu khudum changkhrabadi ai tumina leiba ngamloi ai wasak pangamloi nonglei nangnegi mateng pangbibase henwankre adunani aigi thau aigi thabakta nang yahoningrisi nongleina wa makha tagi tawbaga ningthogi manai amalai Lairembi tampha ining thongna magi dabarda laknaba yathak pirai ai lakjarage nonglei ai ining thogi dabarda amta chalukige nang adum leiramu ibani wari kayam asana kida watli ko tampha taha wa khra sairam laga ningthogi manakta salkhre nongleina wakhal nungaitana mathanta sumna haijai tampha nang nengo nangairamu wari saki sairga thamlami base ngasi na hanba nate nangbo aigi nakta aina laoi haibase khangna aiso adum ngaiki ining thongna kawbu khudingi nang aiga fana wari aruba sarabaso aibu hundok lamlaga aibu leiramo wari kaya saki saibase nang adum hairami natra nangna lawri basaklonse karino ai wakhal taba ngamje tampha nongleidu wakhal nungaitana Tamphagi kadudagi thokre aduga magi pothapham leikol amada chatkirami ningthogi darbardani tamphado maithong sauningbasu utta harangbasu utta chap yungna yengkiba amada yenglaga aduga ningthoduna yamna tugat chabami yeng ama yenglaga tampha dairei aigi nuksirabi tampha karigino tangna ai ubu matamda haraujriba nangina puruba ai ubuda nokjiba karigino layam singi mako oiriba nangna aigum lebida chatlibili chase nongmadi asiba koba lai manaso nangbo ngakpiba ngamloi khanglabra asiba lai mahakna matik leirabadi aibu lagbu laksano hey nangina madusu aigi nupina haibasi kawgano mapuroiba leina ningthau aigi apenba kayabu ko khankibani khangleidana aduna nangsu namagumna leigadaba nangi inkalakliba phajaraba saban tanaurabi ningthizarbi maithongado atopa layam singna mita khidu saru aini yengpiribase naraibukto thambal satlabani nangi amna phattaba sadagi zehna ton masibani aigi phajarabu wakal minungsigi wakal kayasu nangna pumnamak mangankibani sidi ai minungsi leitaba thamai pandaba Lairembi haibadu ai oiri
ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯁꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯂꯩꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏ ꯐꯤꯔꯨꯛ ꯈꯨꯃꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕꯕꯨꯁꯨ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯤ ꯇꯨꯀꯠꯆꯩ ꯊꯨꯏ ꯇꯝꯐꯥꯗꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯩꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯥꯆꯨꯡꯗꯅ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤ ꯏꯃꯥꯗꯨꯁꯨ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏꯗꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯖꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯎ ꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯀꯌꯥꯔꯛꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯤꯈꯤꯕ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯔꯒ ꯇꯣꯛꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯆꯠꯆꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯊꯝꯕꯤꯗꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗꯤ ꯃꯪꯒꯅꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯇ ꯁꯤꯖꯒꯅꯤ ꯇꯝꯐꯥꯗꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯖꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯀꯥꯎꯗꯕ ꯐꯩ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯃꯨꯛꯀꯅꯨ ꯂꯩꯔꯦꯝꯕꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯁꯛꯇꯤ ꯃꯆꯥ ꯈꯔꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯒꯗꯣꯔꯤꯒꯦ ꯇꯝꯐꯥꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯣꯛꯂꯝꯕ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯈꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯂꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯛꯇ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨ ꯂꯃꯟ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅꯗꯤ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯅꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯂꯩꯔꯩꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯃꯀꯣꯛꯁꯤꯡꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯂꯃꯟ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯁꯛꯇꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯊꯪ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯁꯒꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯏꯜꯂꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯇꯝꯐꯥꯗꯨ ꯊꯣꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯤ ꯇꯝꯐꯥꯗ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯒ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯦ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯅꯪ ꯅꯃꯤꯠꯇꯨ ꯎꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯨꯝꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯒ ꯁꯣꯏꯔꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯆꯥꯟꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅꯤꯅ ꯊꯦꯡꯂ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯗꯔꯕꯥꯔꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏꯁꯤꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯁꯛꯂꯣꯟꯅꯣ ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯗꯦ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯉꯛꯏ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯅꯪꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯁꯥꯟꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯒꯤ ꯅꯔꯥꯜꯅꯤ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯪꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯁꯥꯟꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯆꯦꯟꯊꯍꯟꯕꯤꯁꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯒꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯅꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯈꯔꯗꯨ ꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯇꯨꯡꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯇꯝꯐꯥꯗ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯅꯪ ꯉꯁꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯖꯗꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯇꯨꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯅꯕ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯀꯌꯥ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯐꯤꯃꯨ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯤ ꯊꯝꯂꯒ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯁꯥꯕꯗꯤ
yam pangdabagi mawong thawongni. Tamphado turaga Lairembadagi tapna haugalei aduga Lairembi amaduda yam hainadaba minokama noklaga asumna hairei. Lairembi aigi maramda atu yam khanglise. Aigi satpa maikai aina tawba thabakta nangna aigi tung ko inaraga senaban haibase aina khangba ngami. Karigino aigi aroima wa khudingma munna khangliba nangna ining thokna aingonda phatraba pap jelaba thabak kaya tawbadi karigi khangde. Adudi nanga ining thogagi aronba marini Lairembi nangna ining thogi asanba oinabagidama sisinaba amotpa lalongni maduda aikhoigi tholaite. Lairembi du leithoklaga chakri Tampha wakhaldu karino tawphom khangdana angaubi amagumna tumina leplaga lehawi. Mathanta yamna thamoi kaina Tampha du masilda murum sonduna magi katamna sangkri. Kagi thongdu hek thingjinbaga Tampha du mamaida tairiba mabidu taithoklaga. Aigi maramna atuk yamna khanglibu nakbo aini himna thamkhidrane. Sidi nangi aroi mikopni pulhauro nungai hauro. Lairembi kayaga nokduna asigi numisimadi nang nungai hauro. Tampha du magi ka manungda aroi mathong machama lona thamlibududa sangkri aduga magi sana masugi phazaraba phijol sing adugi mahut amu phijol oina setlaga thuglai. Mamai machet ama amu phi masa mana khumi. Tamphagi masa adu amu maikhu kaya bangbang hawi. Kagi thongnau da hangdoklaga Tampha du paithakri. Lairembi makhoi khara adwaida wari saba yaba sauraga magi ka da sangnakri. Tamphaga wari sanaramba Lairembi dusu magi ka da sanglai. Mana sanglakpa matamda amu phijol setpi mai khumi nupi ma phamlaga leirami. Nang natra Lairembi Tamphagi khudong thiba kayabu kanbiba amu phijol setpi da. Nasagi na thonatana pigi thabakta yamna khangjilirodi khudong thiba nangi haibase ngasidi khanghanba tare. Asi hairaga mamaida khumliba fiedu lauthurei. Tampha Lairembi Tampha nangmakna asiguma aroima thabak mamangda Lairembi kharaso maram leitena mangkiba thiba khangkhidabdo nangna natra khumu Tampha khumu. Shh ai nangoda khut thaningde adubu nangnagi maramda manung hachina khangbagi maram madugi maramna ngasidi aigi khutta nangsu loiba tare. Tamphagi masadagi amuba meikhu kaya paithorei Lairembi du magi mitmangda uriba Tamphagi sakphamda ubada mathwai hingnaba chenki tawi. Tamphagi makhuttagi amuba kiraba sakti kaya tholaktuna chenki tawba Lairembi dugi sakti singdu singthoklami. Tampha nang ngasi tawribase pap soidna pugani nang asiguma amotpa mai kaya lona tamduna layam singbu namthana bu honariba nangi bukselse ai ngaktaba ngamte. Ngasi aina oirakliba phibamse nakhoi mayamna ohilakpane hatkani tumna hatkani. Lairembi kayana yenghaidaba miye tawhaidaba thawngsing chathariba ningthobana nakhoina khangna una mitang sinaba aduga aigumbi upai leitrabi Lairembi kayabuna norokki lambida inthaba asiro Lairembi agi satnabi narangna napot pharabana khoibudi aina lemnamtam tharoi. Tamphagi makhutagi tholakpa amuba sakti aduna Lairembi dubu sasinkri. Lairembi du hek sasinkhribaga Tampha du mamik ngangsanganglei. Mapanda Lairembi khara wari saba tarakpadagi Tampha du thongnauramda songthokhi. Namitu mahaukre Tampha na hatokhiba Lairembi duga toina punba Lairembi mata kharana kadagi thoglakmande haiduna changlu matamda Lairembi du Lairembigi samin ama phawba khanglamde. Magi ka singdu yengba yaba yengli adubu phangba kawba leite. Makhoina sum yenglakpada amu phi machet ama taraga leirami. Lairembi amana phi si yengoi tasing Lairibak asidadi phi muset pa kanasu leite. Aduga matau karamna no itagi gada phi machet ase taraga leirami base. Ita mamangna Lairembi kaya thiba khangdana mangkiba kumna aikhoi ta sisu
ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯃꯥꯡꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯇꯥꯅ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯤꯈꯨꯟ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯝꯂꯝꯒꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯋꯥꯀꯠꯄꯅ ꯐꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯁꯤ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯀꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯤꯈꯨꯜ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯦ ngasi mangkribasidi ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯇꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯈꯩ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯂꯪꯂꯥ ꯂꯪꯖꯤꯜ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅ ꯍꯣꯠꯅꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯊꯣꯛꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯈꯔꯗꯨ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯣꯡꯂꯩꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯪꯂꯒ ꯐꯝꯂꯤ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯇꯥꯎꯖꯤꯡ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯡꯂꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯪ ꯊꯤꯔꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅꯒ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯛꯂꯔꯦ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯉꯥꯏꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯧꯁꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯉꯥꯏꯌꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯄꯤꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯕꯣ ꯃꯔꯤꯝ ꯈꯣꯡꯁꯥꯟꯅꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯍꯩꯁꯦ ꯆꯥꯁꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯒꯤꯠꯁꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤꯔꯣ ꯇꯝꯐꯥꯗ ꯅꯣꯡꯂꯩꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯋꯥꯗꯤ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯁꯛꯐꯝꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯎꯠꯂꯅꯨ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯂꯣꯠꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯈꯪꯉꯛꯄꯒꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ngasi ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯎꯠꯂꯤꯕ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯠꯄ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯇꯝꯐꯥ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯄꯨꯜꯂꯛꯄꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯥꯖꯩ ꯊꯥꯖꯕꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ngasi ꯍꯪꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯅꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯍꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯅꯕ ꯄꯥꯡꯒꯜꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯔꯁꯤ ꯁꯨꯝ ꯋꯥꯁꯤ ꯇꯣꯛꯑꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯍꯩꯗꯣ ꯈꯣꯛꯂꯣ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯈꯣꯛꯂꯛꯑꯒꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯇꯅ ꯁꯥꯔꯒ ꯍꯩꯗꯨ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯈꯔꯅ ꯂꯥꯏꯔꯩꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯅꯤ ꯇꯝꯐꯥꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯃꯍꯩꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯒꯠꯅꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯔꯤꯕ ꯆꯦ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯌꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯖꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯣꯡꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯀꯨꯞꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯒꯤ ꯐꯤꯃꯨ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯊꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯍꯧꯔꯦ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯗꯣꯛꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯇꯥꯁꯤ ꯐꯤꯃꯨ ꯁꯦꯠꯄꯗꯨꯅ ꯇꯝꯐꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯜꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯣꯏꯅ ꯋꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯇꯝꯐꯥꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯐꯤꯃꯨ ꯁꯦꯠꯄꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯨꯁꯤ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯃꯗꯨ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯃꯥꯅꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯆꯪꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯏꯇꯥꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯤꯕ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯁꯕꯥꯅꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯇꯝꯐꯥꯕꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯍꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯉꯥꯡꯉꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯅꯥꯆꯪ ꯆꯠꯄꯤꯁꯦ ꯇꯟꯖꯥ ꯃꯦꯟꯖꯥ ꯆꯥꯗꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤꯁꯦ ꯍꯧꯔꯗꯧꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯣꯏꯅꯤꯅ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯁꯨꯔꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯇꯥꯟꯅꯔꯨꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯝꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯇꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯦ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯎꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯁꯤꯕꯣ ꯏꯇꯥ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯃꯝꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯎꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯥꯔꯒ ꯆꯠꯂꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯈꯠꯅꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯖꯔꯁꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯅ ꯈꯠꯅꯔꯒ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯎꯔꯦ ꯐꯤꯃꯨ ꯁꯦꯠꯄꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯤꯃꯨ ꯁꯦꯠꯄꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯂꯧꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯑꯣꯏꯕꯖꯥꯠꯅꯣ
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯁꯦ ꯃꯤꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯏꯇꯥ ꯍꯥꯠꯀꯤ ꯃꯤꯁꯛꯁꯤꯅꯅꯦ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯈꯨꯠꯁꯦ ꯃꯔꯦꯡ ꯃꯔꯦꯡ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯝꯇ ꯇꯞꯊꯈꯣ ꯏꯇꯥ ꯌꯥꯝ ꯐꯤꯡꯕ ꯁꯥꯔꯛꯈꯤꯅꯣ ꯃꯇꯥꯡ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯦ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯉꯥꯛꯇ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯏꯁꯤꯅ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯀꯤꯁꯤꯜꯂꯦꯀꯣ ꯑꯁ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯣꯛꯄꯗꯤ ꯎꯖꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯇꯥꯈꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯝ ꯐꯤꯡꯕꯒ ꯁꯥꯔꯒ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯏꯇꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅꯤꯅ ꯈꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯍꯧꯕꯗꯣ ꯃꯣꯏꯒ ꯍꯧꯅꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯆꯥꯍꯧꯗꯕꯅ ꯐꯤꯃꯨ ꯁꯦꯠꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯇꯝꯐꯥꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯂꯒ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯍꯟꯗꯣꯛꯏ ꯑꯇꯩ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯊꯛꯇꯣꯔꯛꯂꯒ ꯇꯝꯐꯥ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯦꯟꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇꯒꯤ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯆꯦꯟꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯆꯦꯟꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯛꯇꯤ ꯄꯨꯂꯞ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤꯗꯨ ꯇꯧꯔꯒ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯣ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯇꯝꯐꯥ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯦꯟꯐꯝ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯩ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯔꯤꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯦ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯥꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯏꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯅꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯤ ꯃꯤꯠ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯡꯂꯤꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯄꯁꯤꯗ ꯃꯩꯈꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯒꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯗꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯄꯪꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯖꯔꯨꯕ ꯅꯔꯥꯜꯁꯤꯡꯗꯣ ꯅꯁꯥꯅ ꯌꯥꯖꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯜ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅ ꯇꯥꯛꯂꯕꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯅꯈꯣꯏꯒ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯅꯕꯅꯤ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏꯗꯣ ꯃꯥꯡꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯦ ꯃꯊꯧꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯪꯖꯔꯣ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯀꯟꯕꯤꯒꯦ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯇꯝꯐꯥꯕꯨ ꯀꯔꯦꯝꯅꯔꯒ ꯅꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯤ ꯇꯝꯐꯥꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤꯗꯨ ꯇꯝꯐꯥ ꯇꯝꯅ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤꯗꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯇꯥꯁꯤꯡ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯤꯡꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛ ꯍꯥꯏꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯟꯖꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯧꯁꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯤꯁꯦ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯝꯐꯥꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯁꯛꯇꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯝꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯂꯦꯡ ꯆꯠꯂꯛꯏ ꯇꯝꯐꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤ ꯈꯠꯅꯔꯒ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯦꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯟ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯅꯕ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤꯀꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯥꯡꯂꯒ ꯇꯣꯛꯂꯦꯗꯅ ꯇꯝꯐꯥ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯏꯇꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯏꯇꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯇꯥꯁꯤꯡ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯠꯂꯕꯀꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯇꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯋꯥꯀꯠꯂꯒ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯇꯝꯐꯥꯕꯨ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯥꯗ ꯐꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯤꯁꯦ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯁꯤ
Lairembi anidu phimu maset adu pairaga konung tamna satkhri. Numitugi numidangdani Tamphadu magi kada tumina phamlaga leiri mapandagi nongleina thongthilai. Tampha, thongchim thang. Aini Tampha. Tamphadu hanjin kauraba matung tapna thongodo hanglei. Kainu nangbo ngasai koise kayum tadrami nasangam jaba. Kashu tawde kokrasi dugi ngyak sum hippada tum thawra male. Ainadi Laikol the Pamlaga, Tabal Ying was sit hagi tawraga. Nang nasangam jabanina, itantoy na pamdurake. Karino, puna dum set minerasi, kasum tawje. Wakalse, karawai, aduna nga sidi, aisu Tabal Ying batu yauke. Nahan kay, natanatum ying dani nangde. Nahan kay, ay nagawalak matam na di, nangdi, suklay Lairembi, aduna, itanatum set laga yingi, lao. Nga sidi, ibay ni puna ying rusi. Hoy. Jana satna adum sarasi ngasidi hay purak joba ay saninga kansida kaino aina hay hekta numisidadi janingani kaino hay purak jabana jamdanglaga sauri makhoi anidu wari sana lakpana laikol yausilakle nongleina hek phamba mafam aduda makhoi anidu phammi nongleina Tamphabu yeng asum naire Tampha Ngasidi thaza mase yamna phasei ko kaino nahan kai nangna tum yengbada madudagi ngasiga manadraba nahan makhaidi aini yengmu thaza se naitom tana oi adubu ngasidi mapang kai neraba setlana naitom tana leiri ngai hanglabu magi mayum maduda chekla da amuk hanjil ale khana momonok patawna tawi thaza mahakso Aidi nahan kay khangde nung leisidi wahangang bayam hayramina. Nuksanaw nang dito. Ay nahaybawa kudingda sumayna nuksinaraga tokpangaktani nangdi. Yarese, adugi saruk thaza siyeng laga ngatang puthasi. Somda Lairembi anidu ningthawki manakta laklammi aduga ningthawda waram pumba loina tamlammi ningthawna yam karemna nahayrai. Mamangda Lairembi kaya thiba khangkhidabadudi Lairembi Tampha noire. Magumba kashu leitabinaso ai khangdana aronba kaya tawjaba sari. Hai kana lai. Lairembi Tamphabu hausimo kauro. Lairembi amana iningthaw Lairembi Tamphabu madik chana chairak bibiyo. Mahangna phattaw mai kaya lana tamduna layam singi maisu khuhan ga thawre. Aduna mapunsi sumba phadok oina lehambiyo. Lairembi amana bu hairai. Ita singa madi Lairembi singbu hatkibagi chairak mangonda pibiyo iningthaw. Yare aina khangna tawgani. Magumba ma chairak pibadi kaishu leibu thabak nate. Lairembi anisu kaishu khanbiragano chingnabiragano mana tawramba maralgi matung ina chairak pigani. Iningthawbu hainingai leitana thagachari adudi aikhoi muk thoksakragi. Lairembi anidu ningthawda khorum lamlaga thokri. Somdana Tamphaga nongleigadu nungaina wari sari ngai ningthawgi manai khara laktuna Tamphada hairammi. Lairembi Tampha haujikwak iningthawna laktaba yade hairai. Iningthawna ikawbudi kari maramgi. Maramdi iningthawgi manak yauraga hangbiro chanabu tawrase. Manai singduna Tamphadu pukhirami nongleina manai amada hanglammi. Kaidawba yawbagi iningthawna Tamphabu toina kauribase. Kari kaidobo yawano haibadi aikhoi su khangde. Lairembi ani khak laklaga iningthawda Lairembi Tamphagi maramda karigumba kharadi wakallam male. Chapsa maramdi khangjache. Adudi ai amu iningthawgi manakta chasarukhiki leibihauko. Manaidu prap chakhirami nongleidu wakal mawon khanduna tumina phamlaga lehawi. Ningthawgi manakta Tamphadu sanglaklammi. Tamphadu ningthawda mamit khana yenglei. Ningthawna Tamphabu yeng asum nairei. Lairembi Tampha nangna ningthawoi khangnaru haiba matago Lairembi singbu hatuna nangi phatraba amotpa sakti oina sijinaba haujikti nangna taw phataba pumnama konung sinba thungda saithoklagani. Aina tawba thabak khudingmakta aibu lanba tahaliba he ningthaw nangbudi aina lemna sungtha tharoi nathawna lairabadi konung pumbaki mamangda
nasana tawzaba phatam mayam do haido ningthau amada utpham tokba phajaba thogalon do aisu utke hey Lairembi soina nangna su aigi mathakta wa ngang wasai Lairembi anina nangna tawba aroima thabak pumnamak aingonda wakat lamli basai nangna nathangmoi sengna aingonda sangjaraklabadi haujimak Lairembi ani do loisan khige aigi ta loisingna sanduda nungai leirasidana ha Tampha kari haige aduk tukachaba nangi lamchan ngasi aina loriba saklon asigi marabso phatraba ningthau nangna pumnamak thonganba ngaktani sigumba tukachaba lamcha kaya sibo khumjinanaba aina nangi khongna sangjabadi oithoktabani phai aigi khongna turaga sangjaraktabra haibdo yengbu tare hai kana lai Lairembi Tamphasi masana tawjaruba maralgi matung ina chairak pigadabani numit tarani ising phawba pithakta thamgadabani ningthongna haibagi matung inna Tamphadu phajillaga makhut makhongda yoli punduna thamtri konung pumba Tamphana aroima mahi tamlamba amadi Lairembi singwu hatpagi pausingduna konung pumba sairami pawasi nonglei sutari Tampha phajingkiba mafam aduda nonglei selei mana sangi tawbaga thongak pamana ngasidagina numit tarani phawba Lairembi Tampha unaba sangba yaroi numit tarani maramdi Tamphana numit tarani phadok sang asida kanamta unahandana leibagi kari maramdo warubiroi iningthogi yathangni nongleido mana phana sangninglabasu thongakbu singduna kanna thingbana upai leitan halei sumhalakpada mathanta haisei ei sumana sumleithokpa yade karigumba kharadi Tamphagidamak ei tawgani somda Tamphagi manaktani phadok sangaduda thabak tawba nupa masa ama chanaba khara lona puraklammi Lairembi Tampha se aina Lairembigi sarnaba khara purakpani semukta hana khara sasinse ai ilake Tamphadu numit taret ni hena sada thakta leirakpana masadu yamna sokle chanabi ilakpaduda mayado ngamda kathorei nupa masaduna Lairembi chanaba khara aina khara purake tanja yenglaga aduna warabasu wana aibu lakpa atumuk ngaibiramako nongleido yaragadi aigi nakta amukta lao haibiyo Lairembi phakiba numittuda mahaksu Lairembigi manakta sangnaba yamna hotnajakibani adubu iningthawna numit tarani Lairembibu unaba sangba yaroi haidana konung pumba laukthokibana thongakpa singna changhankhidre maso aingonda hainingba wa kaya leiramkani ainaso wa hainingba mayam lai haina amukta haibiyo tanjab thong matamda ai soidana haijagi adudi ai amuk thokragi nupa masadu prap thokirami atopa manai singna urabadi masu chairak phangadoribani Tamphasu nongleibu magi manakta lakpa numit adu phawba warasuwa na ngairage khantre somna konung adugi aronbi lambi lariba domda nonglei ngasagi nupa masadu ngairi nupa masadu su kana ukhin haina mawai mit khumlaga nonglegi manakta lai nongleina leplaga leibudu ubada manakta sanglei Lairembi Tamphana magi manakta athuba matamda lakna pau haire karino manasu hainingba khara leiba male ai athubada sangnab honage aduga nangnasu aigi mateng khara pangbiyo se Tamphagi sanab khara se paibiko asa thakral biraklibadu lausilaga nupa masa aduna asum haire aisu yam toine sangbadi yade aigi matam yoroklaba kanda leiriba mayamdo yingsinbagi wani adubu ai nangamadi Lairembi Tamphagi namak matengni pange horen ahing ai phadok adu leigani kanapta leiroi ithantani aduda nangna tanja yenglaga laknabu hono atai matamdadi aisu upai leite phare dudi ai amuk chalage nupa masadu sensa tawraka saikre nongleisu konunglomda thunumuk saikre numidangi matamni nonglei kadani Tamphana pairamba aronba mahi tambagi lerik adu nongleina pairaga muna yenglaga lei lerik ase aina Tamphagi ka du changnu matamda mage roinba ka du dagi aina phanglakpani Tampha nangona mayam siribna rase egi thamoi si yaningde adubu sigi lerik sina mataw karamna nangi na kuta leiramliba egi antade matam se chapsare ai hojikma
Tamphagi manakta chalaga warol pumba hangdabu yadabani. Nonglei magi kadagi thoglei konungi yum mathak aduda nonglei du paikhalei. Magi sakti du sisinaraga thongakpa khaina ukhidanaba masadu manghallambi. Phadoksang lairibdu yoraklaga makhada songtharei. Nupa masaduna hairambagi matung inna thongakpa kaisu leiramchi. Nonglei du prap changlei. Mana changlakpada nupa masadu su thengnare. Lairembi tamphana lariba mafamado sidagi chumna changlaga asukpa kama leibani aduda chumna changlaga leibani. Aisi leiramlagi kanagumam lakpagi samin phanglabadi aina ingit pirakani. Madu hek pirakpaga nang kadomda numu lotlaga leyo. Ai khanglani phare dudi nangsu cheksina senaramo ai muk changlukige. Tampha ai lai. Nupa masadu na taklakpa ka aduda chumna lai. Sum changlakpana ure yamna sukpa ka aduda yotlina makhong makhut pullaga leiriba saban adu Tamphagi ni haiba nonglei sesilaklaga. Tampha ai lai namit ango Tampha. Tampha tapna mamito pangthore aduga mapira chelaga nonglei bu kaure. Nonglei nagai bu arau kaduko nangi thamagi wa ai khangdaba nati matam umbada nangna haiba wa khuding aina thawai de haina nangna khanbado aige li thokchaba wari kaya phumlaga lairiba singsi nangi thamagi wa hangdogi paukhumdo khumba yaroi haina bakoina thingkibani. Tampha si kaukano ai nangoda waru pulaiti kaigino nang naingonda wa mayam lotlaga lairemlibani hairo ai loina taragadabani. Ai nangoda waru busu tawroi saw busu tawroi. Nonglei layam singna ai bu phattaba mahi tamle haina hainaribado ai ima do lai phattaba ai khoigini yeknaba laimu do adugi ningthaugi masa nupini ai hi pabana noma layam singna jairak pibada pabada wakhal tadana miramlida takhiyai aduda imana pabu kanbiki makhoi ani miramlenda nungsi lamida khongdamidare misuhai aduga aigi bubuna imada lairamlenda pubikro nalchabadi laimusingna habikhrani haina hairami haina suhai madugi matu pabuna imamu magi saktamda lotlaga lairamlenda puraklami phatraba ningthauna aigi imabu apam nungsi mihoduna phatraba lang kaya su thaklami. Imani yajabada imagi horakpam amadi wari pumba ningthauna lona thigatki maram pumba khanglaklabada imabu mana haiba yajabadi layam singi mamangda mabu lai phataba ningthauna lairamlengi aronba lalong khangdoknaba tharakpani haina sandokani aduga pabu busu hatkani haina kihallami. Tampha se kapkano ai lairibasidi nasadu kaplabadi amuk hena soklagani se potharo. Ai kaparoi nonglei nang ai wase loyo phawba tabiraroidro ai lati nangsu ai wat adana chelage haibra nonglei. Nangna sung kapadi ai salani kaptabida hayo nangna kapado ai yengma nuwaiti. Ai kaparoige imana ai poklaba matu aingonda phatraba ningthau asigi wari kaya libiki nongmadi imado ningthauna laona kaukibadagi ahinga mahalakide babasu kari tawa yaurabado khana ningthaugi manakta changnu matamda aigi imada ningthauna phattaba wahi kaya sisinaduna imabu kaishu leitana ngangba mayamdo babana taba ngamtabadagi ningthaugi manakta changduna imabu ngangliba chairibdo tokpiyo haina haijaru matamda imado ningthaugi saru yauribani magina pini haina yam usitana haiki madugi matung pabanasu imabu lana khanduna makhoi ani yamna khanaki. Imana ahing kaya tumdana kaplaga macha aibu kona kona wa kaya haijagibani matamduda aidi wakal mapung phajibanina imana aingoda wari libasingdo ai gyan taramde adubu imana kidramatu imana harimu wahisingdo hausik isada seking kaya phaglakpada
ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒꯗꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯅꯣ ꯅꯣꯡꯃ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯣꯟꯅ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯇꯥꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯈꯤꯗꯦ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯕꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯥꯕꯤꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯄꯥꯕꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯁꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯥꯕꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯕꯗ ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯈꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯊꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯝꯐꯥ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯪꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯗꯧ ꯋꯥꯁꯦ ꯂꯥꯟꯅꯗꯤ ꯈꯟꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯤ ꯍꯪꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯪꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯒꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗ ꯇꯧꯕꯒꯨꯝꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯝꯐꯥꯗ ꯅꯣꯡꯂꯩꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗ ꯄꯤꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯦ ꯅꯣꯡꯂꯩꯁꯨ ꯅꯣꯡꯂꯩꯅ ꯇꯝꯐꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅ ꯉꯥꯍꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤꯗꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯅꯣꯡꯂꯩꯗ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯇꯝꯐꯥ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯑꯒꯦ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯂ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯪ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯇꯣꯏꯅꯣ ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯣ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯁꯣꯟꯊꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯅꯣꯡꯂꯩꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯅꯣꯡꯂꯩꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯗꯨꯅ ꯊꯧꯅ ꯍꯥꯞꯂꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯥꯏ ꯈꯔ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯇꯝꯐꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯔꯦꯝꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕꯁꯦ ꯋꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥꯗꯨ ꯁꯤꯈꯤꯕꯗꯧꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯒꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯏ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯃꯁꯝꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯍꯪꯒꯅ ꯈꯨꯝꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦ ꯇꯥꯁꯧ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯤꯡꯒꯜꯂꯒ ꯂꯩꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯐꯪꯍꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛꯇꯨ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯁꯥꯠꯂꯕꯅꯤ ꯅꯃꯥꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯏꯈꯣꯡ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯈꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯁꯥ ꯎꯠꯂꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯁꯛꯇꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯆꯞ ꯆꯥꯏ ꯃꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯎꯠꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯔꯥꯟ ꯄꯨꯝꯕꯗꯣ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯁꯤꯖꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯇꯝꯐꯥꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯏꯂꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯀꯞꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯂꯩꯔꯦꯝꯕꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯁꯤ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯣ ꯁꯣꯖꯩ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩ ꯅꯣꯡꯂꯩꯗꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯝꯒꯦ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯇꯝꯐꯥꯗꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ ꯁꯣꯖꯩꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯅꯣꯡꯂꯩꯕꯨ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯂꯩꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯄꯥꯎ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯅ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯇꯝꯐꯥꯗ ꯁꯣꯖꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯆꯠꯂꯣ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯏꯊꯧꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯕꯕꯨ ꯄꯥꯝꯖꯔꯨꯕꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ
Asi hairaka nupa masadu mangal onduna paikirami nonglaisu Tamphagi manakta laklami. Thongakpaduna nonglaibu khamlai. Sangba yade haina haina changge dum honarisi kegino. Iningthogi wabu thawoidi siro. Lamchat naidaba ningthau magi wa tagadabi sarukpadi. Ndoroki komta ithanda sijamuna fai. Aigi lami thado. Masi yamna phausaine. Thongakpaduna nonglaida khut thage tarokpada nonglain thongakpadugi makhuttu pharga leithi. Khangrana yam akan masa khodana. Mangakse leithi ki khangni. Iya. Khangra. Thongakpadu mangak leithi krabaduda longna haithakre. Nonglaisu khonglai thuna Tamphagi manakta sanglai adubu Tamphagi manak yarok matamda Tamphadi phibam amada leirami. Masamana do ipapha masagi amu maikhu kaya do paithoktuna mamit adu ngangsangang na leirami. Madu ubda nonglaina Tamphagi kadagi phangkiba lairik adu lauthorei. Masigi lairik sigi matingna nangbo amuk kahena sakti leiba oigitoriba natra. Tampha nang adumna leigano nangi sakpamsi ubada layam sing nangbo hatna honarakani. Tampha aina kauribase nangbu tadabra. Hatkani aina pumnama hatkani nonglai nangna parib leirigado biro. Tampha aina habi wase tabijaba aduga leirik sibuna biro haiba se lauru lao. Nonglaina makhut adu tingthorei leirik adu lauru haibago. Tamphasu sakpam kaina noktuna leirik adu lauge haina sangsilakpa matang aduda nonglaigi makhuttagi sakti tholaktuna Tamphagi makok mathakta makhut adu thammi. Asumna makok mathakta sakti leiriba nonglaina thamlakpa aduda Tamphadu machi lengbadi ngamda phijing chonglaga lei. Ngahak leiraga wakhal tadan lektharai. Mana duna lektharakpaduda nonglain Tamphabu konkhatuna puraklami. Makhoi anina heyek phamba lekol adunani Tamphabu pothahalibado. Nonglaina nakana phamlaga Tamphagi kadagi phanglakiba lariktu makhumdi hangda yenglaga lei. Ngaki matung Tamphadu wakhal tare. Ain leise kaidano nonglai hagolabo se tapna phamo nangi lerik to si leiri paisilo nangni matau karamna lerik se sum hanglerno se lerik si paraga nangna pangthok ninglibu thabak hausimak thengjingai sida pangtho madu yelakpa khudingmak aina ga kani nonglai aina matau karamna nanga dumai sum sontharag lerik hairibro nangi ma pabagi laman nang kumlaroidro ai ima pabagi dama phatraba ningthong mabudi soidana hatkani nonglai nang ai nakta leirano chalo lerik se aina parak matamda ai sakpam oirakani wakhal taroi aduna khudong thiba nangani nang chalo madugini tawdunabani aina nangi nakta lengdana leiribase baro nangi leirikto adu paba horakpada wakhal soidokano asawuna mang thakido. Nonglaina haibagi matung ina Tamphadu sorasobama sang hondoktuna leirik adu paba horaklami. Ngaihak paraba matung Tamphadu mamit ngangsang ngangsilei. Masadagi amubu maikhu kaya paithokpa horaklami madubada nonglaina Tamphagi tungda leplaga magi sakti du kapsilami. Asumna nonglaina sakti kapsinba matamda wakhal soithoki toramba Tamphadu amu wakhal tarai. Ngaihak leiraga usina sin leirik tu loisilei. Asumna loisilakpaduda nonglaidu ngasaidagi sakti leptana sijinarakpana warduna tutharei. Tampha turaklibudu ngakpiraga tapna pothahalami. Nonglai ai ima pabagi laman khuma chalugige nang mafam asida lengdana dumak leiramuko. Tampha nonglaidu wakana ngangba ngamdre magi koibaduda kanamta sangba ngamdanaba Tamphana magi sakti duna ngaklaga nonglaibu thamlami. Aduga ningthogi manakta chakre Tamphagi phijol manzunaraba adudagi tapna phazaraba arangba kaya yauba amuba phijol kaya onthoraklei. Ningthogi manak tamna lakpaduda ningthogi lanmi singna thinglami. Tamphana mitkhan yengba matamda lanmi singdu masi lengda makoina pairamba khulai singadu thadaraga tumina uyung amagumna leptu lekre. Mabukjel phattaba Lairembi kharasu Tampha thingmu sanglei. Makhoigi sakti singdu Tampha tamna kaplakpa matamduda sakti singdu Tamphana loina singsilami. Upai leitraba Lairemba singdu leimaida taraga lehawi. Tampha ningthogi thongdu kaukhai rei.
Adomna tawrakpaduda ningthaudu uirambadagi khangprek khanglaga phambalang adudagi onthadai. Karisu leitaba nanggumana aibu khanganbaga sasari. Thongsu kaukhaidun tawri. Aina hana khangi. Aina phajilabasu nangna aigi nakta lakhani haiba. Adunabu aisu uiraga ngairamlibasini. Wado haiba loidringai Tamphana mina kupada sangsilaktuna magi makhut aduda ningthaugi mabukta thilammi. Aduki matik sakti leikibana ningthau adusu kaisu tawba ngamlamde. Tamphagi makhut aduna ningthaugi mabuk aduda leiriba singli singadu loina thadatlami aduga mabuk adu segairami. Ningthaudu mayadagi I othorai madu ubada Tamphana. Karisu leitraba aigumana. Nang amadi nangi sanagi konungse mikup amada mangan mangami haibase nang khanglam natra yengo. Nangi narasingdo khangna natung ilib singso tapna maisakuna tanghoi onkribase namai to peda yengo. Tampha ai lanjare ai bobukta kan wado haiba loidringai Tamphana phatraba ningthau adu makhauri mitlammi aduga ningthaugi sana phamban adu tamna sorosor singkhatlaga phamhallami. Iningthau nanhaina kari seba tawjara uge. Thawa yautrabaga pangkhak oiraba phatraba ningthau adubu Tamphana yam karemnaraga wahi khara hairaga mamitagi mapi tana nokli. Magi leikhiraba mamampadu ningsinglaklaga thamoi sakwa sumsum helakpadagi ningthaudu Tamphagi sakti sijinnaduna maisa khalami. Konung adusu ningthauduna hek sikhrabada maset ninkhairaklammi. Tamphadu khonglei thuna konung adudagi senthoraktuna nongleina leiriba leikol adu tamna lai. Nongleidu wakhal manglaga leirami. Tamphana nongleibu konkhatuna leikol adudagi thuna muk senthoklammi. Mane hek senthokibaga mafam adu loina ningkhairami. Tamphasu hanna haife englamlaga nongleibu puraga sakri. Lairipaki mafam amadani Tamphana nonglei amadi makhoi ani leinaba yumasa masaduna nongleibu pothahalami. Nongleina wakhal tarak matamdadi nagalamada Tamphadu phamlaga leirami. Nongleidu khangprek khanglaga Tampha kaino aingoda chada khai yenglaga leirami siba ibani leirisina kaidano iningthau wado haiba loidringai Tamphana nongleigi masindu melaga koilau laurado ibanigi tonganba yumda leirise aduga ningthau amadi kono madugi wado abu khana palaklagano loikre phatraba ningthaugi wari. Nongleisu wakhal taraduna wa makha tadri nonglei amadi Tampha makhoina leiriba mafam aduda leikol kaya semgat sagatuna ingna sikna nungsi sanana nungaina pankhirami.